Inoe gampông, na ureueng manang ngon teuseu? Di Bireuen nyoe, di Bireuen, Bireuen kalau bahasa awak nyoe, kalau kamoe di Bireuen, orang yang paling kaya di Bireuen, na ureueng inoe nyang manang ngon teuseu? Pat? Hana buet laén nyang manang ngon teuseu? Itanyoe bèk tamanoe ngon teuseu, bèk tamanoe. Nyang kali lhèe bak plôk tarek bri. Bèk tamanoe. Hana buet laén bèk manoe. Keunong ugoe. Tapeugöt, tapeugöt di lakoe nyan, nyang syak tadi. Peue peuduek. Tawök, nyoe lileh. Sidom ikalon, geurayek ngon mak. Keu lé mak sidom bak aneuk ikah hantom ka jép nyan. That brat mamèh. Imak siumu udép mak lhèe goe nyang na mak jép. Coklat sigoe, putéh dua goe. Enteuk meunyoe ka ijak jadi taék tanyoe. Aneuk sidom minah-minah macam nyan. Ila teujawoe, kali teujawoe takalon bak plôk na lileh. Ha, ha. Keu lé aneuk sidom miyueb, hana lé mak ka icilèe. Dub nan kriet tanyoe. Alu ayak tanyoe. Padahai peusalah taduek tatinggai nan lé keu aneuk miet nyan. Sayang deungon aneuk manyak nyan. Tinggai kawan. Itanyoe bèk tutu batuk taut. Nyan duh, nyan duh. Peusalah ita ulèe Allah. Bok ikan teuka kuat dah tu. Alah bukan nyan, luwat nyan. Gizik, gizik. Dah, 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 ya, dah. Di surga, ana, apabila nanti kalian masuk ke surga, siapa teman kami sebagai suami kami, ya Teungku? Suami kalian dia, suami kalian ketika hidup di dunia. Nyang keunan lakoe nyoe. Peugah nyoe. Meunyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kamoe teulat bacut kiban, tunggulah kalian di sana. Tunggu kehadiran kami. Makanya abang-abang lôn tuan bèk teulat, kai kuai lé inong tanyoe bèk hancô dak buet tanyoe gampông. Seumayang tanyoe hana puasa, tanyoe hana inong, tanyoe taat bak Allah Taala. Jutaan tahun nanti dia menunggu di pintu surga untuk kedatangan suaminya. Ka sijuta, 2 juta thôn barô trok tanyoe keunan bak pintoe, trok tanyoe bak pintoe, tabuka pintoe. Teulat dak, bang? Piôh jih di abang ngon. Nah. Beutôi lah dah. Meunyoe teukeudi awak nyoe awai tamong, kamoe, awak nyoe preh. Tapi meunyoe awai kamoe tamong kiban, Teungku, awai kamoe agam tamong, dudoe inong. Kamoe walaupun hana awak nyoe, na geugantoe awak nyoe deh. Inan pih ma teuleubeh tanyoe agam. Tujoh orang itu, gantoe awak nyoe, nyoe, tu, tu, ham, bubek ai tadi. Wah, hai kamoe pikir dah. Nah, gantoe kamoe deh. Nah, satu tempat itu tujoh orang. Mana tu nyoe, ham tu? Tujoh droe, tujoh droe, tujoh orang. Dan lah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah, turunlah malaikat Jibril tadi. Sat turun. Di ketika turun malaikat Jibril, "Assalamualaika ya Rasulullah," kheun bak Nabi Musa, "Alaikassalam Jibril." "Seunang that até deuh uroe nyoe ya Rasulullah?" "Seunang ya Rasulullah, seunang ya Jibril." "Kenapa ya Rasulullah senang sekali?" "Bunoe na kujak keudeh watèe keudeh, kutunong keudeh, inan na teuingat aneuk batèe, kemudian lheueh nyan Allah geuyue péh aneuk batèe nyan, ternyata keluar orang tua dari batu itu, nyan umat lôn Jibril, dia telah taat kepada Allah selama 70 tahun. Tak kuduga Jibril, ratusan tahun sudah aku mencanangkan agama Allah, puluhan tahun sudah aku menciarkan agama Allah, ternyata masih ada umat lôn nyang tem taat bak Allah Taala selama 70 tahun. Hana lôn duga Jibril, luar biasa pahala diberikan oleh Allah kepada umatku itu." Kheun lé malaikat Jibril, "Musa, kau jangan terlalu bangga, Musa." "Pakon Jibril?" "Ibadah umatmu itu belum seberapa dibandingkan dengan ibadahnya satu umat di akhir zaman. Nanti ada umat di akhir zaman, umat Muhammad, di mana mereka mau salat Jumat dua rakaat, sembahyang Jumat dua rakaat, Musa, lebih besar pahala mereka dibandingkan 70 tahun umatmu yang telah berzikir zuhud kepada Allah Subhanahu wa Taala." Nyoe bang, dua rakaat seumayang Jumat, ya, dua rakaat sembahyang Jumat lebih besar pahalanya dibandingkan dengan umat Nabi Musa yang 70 tahun telah taat beribadah kepada Allah. Luar biasa. Watée nyan Nabi Musa geulakée bak Allah, "Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan kepada umatku." Kheun Allah Ta'ala, "Tak bisa, Musa, itu ikhtisas. Fadilahnya akan kuberikan kepada Muhammad dan umatnya." Kalau hana neujok Jumat keu lôn, ya Allah. Kalau hana neujok Jumat, hana masalah. Neupeuidin lôn mantong, ya Allah, beujeuet keu umat Muhammad supaya saya dapat memperoleh fadilah Jumat. Ka jeuet keu nabi, sudah dilantik menjadi rasul, ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Luar biasa. Tanyoe nyang ka jeuet keu umat, bang, tiap harinya kita meminta keluar daripada umat Nabi Muhammad. Tiep uroe, seumayang tanyoe hana, Jumat han tateubiet. Sigoe khutubah Jumat bak meuseujid. Tanyoe duek keu barangkang lampôh. Ukok tibak. Sigoe keunan Jumat. Bui jeuet keunan barangkang. Kon lôn peugah awak nyoe bui. Hana lôn kheun. Bui dong meuanggap di laén, nyoe piôh rukok, hana geutanyoe. Nyan dong kadang. Na malée nyan bak bui. Untông bui hana jeuet peugah haba. Kareuna pakon? Ka geugusu babah dilée binatang nyoe hana geubri peugah haba lé Allah Taala watée Nabi Adam alaihissalam trôn keunoe. Sigohlom Nabi Adam trôn keunoe u bumoe, watée trôn Nabi Adam keunoe u bumoe, Bapak, binatang itu bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Kareuna na binatang nyang peuweueh até Nabi Adam, geugusu mandum jumloh binatang nyang dalam donya lé malaikat Jibril, watée nyan keu binatang hanjeuet peugah haba lé. Meunyoe jeuet keu mantong ipeugah haba hana geugusu lé malaikat Jibril, geusampôh lé malaikat Jibril babah awaknyan. Peue nyan buet nyoe, bah. Ma meunyoe bui mantong jeuet peugah haba, mantong gét buet. Nyoe Jumaat hana lampu. Trok bui keunan, hana ureueng nyoe, bah. Peue usaha, kon di kamoe hana cit, berarti bang saban kamoe. Meunyoe lagée nyoe item peugah lé bui, seulamat udeb nyoe. Nyoe, ya. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adalah, ya, itu dah itu, Jumat. Ramadan juga diberikan khusus kepada umat Nabi Muhammad. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi." Siapa saja orang yang mau berpuasa bulan Ramadan, ikhlas, penuh dengan keimanan, keyakinan, tanpa ada unsur paksaan, maka Allah akan mengampuni segala dosa dan kesalahan yang pernah dia lakukan, yang pernah dia lakukan. Ampun desya. Makanya sahabat mandum, nyang desya tanyoe ampun teungku puasa nyang cok. Puasa yang tahu kita mengerjakan syarat dan rukunnya. Kon puasa cuma teuntèe. Tanyoe nyoe beuna, dalam puasa nyoe na rukun, na syarat. Yang mesti kita tahu, nyang membatalkan puasa, mesti kita mengerti. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Na peue ni? Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Ni. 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 Oh, yang dekat-dekat. Ramadana itu isim teugah saraf. Terteugah saraf dengan alif dan nun zaidah. Ternafi teugah saraf apabila kalimat itu diidhafah menjadi idhafah. Jadi, kon Ramadana tabaca Ramadani. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Baru, payah tasurah, baru betul. Tadi kan nyoe. Mai kamoe Ramadana dibantu bu. Ramadana, Ramadana ji. Nyang Ramadani, Ramadani ji. Nyang hanjeuet teungku, tagabung dua boh. Ramadanani. Sama lagèe maulid ngon mulud. Toh beutôi, bandua beutôi. Mulud jeuet, maulid jeuet. Nyang hana beutôi tagabung, mauliud. Nyang ganjo dak buet nyan? Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sahaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadan wajib ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Eh? Ketika tapasang niet, nyang lafaz niet, tapasang niet, tamati nyang bulan puasa singoh bulan. Dan kita menghindarkan diri daripada sesuatu yang dapat membatalkan puasa. Membatalkan puasa teungku sebahagian mantong. Memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Sesuatu pada rongga yang terbuka. Toh rongga terbuka inan? Idong, linyueng, babah. Dua boh iyup. Nyoe tamasukkan sesuatu, apapun yang bentuknya sesuatu, nyoe tapeutamong, hana mesti makanan, tetap batal puasa. Contoh, nyoe na pipet. Nyoe tilang boh pipet nyoe. Boh tilang, boh pipet, pokoknya ngon jih. Karu-karu. Ya. Tanyoe lam puasa hana buet laén, bang. Taduek bak kurusi hana buet laén, nyoe pih rukok pih han jeuet. Hana buet laén, teuculok-culok di idong nyoe. Hana buet laén. Nyan kiban, taculok idong nyoe. Nah, berarti bateue puasa. Mana droe teungku, kon masalah droe, masalah culok. Masalah pasoe. Memasukkan. Berarti. Meunyoe na idong na teungku, bèk taboh teungku, boh. Meunyoe inoe ci, ci. Bèk enti tapeudiem. Ijuk inan. Jak bak keudè, bloe gulai ruboh. Makcik, ijok ureueng puasa, puasa. Oh. Dibandeng nyan. Ini kan lagi. Inoe preh, bo, ti. Jadi nyang han jeuet takurek idong nyoe, taculok jaroe deungon idong, na batasan khaisum. Inoe. Maka hana mungkin jaroe aneuk jaroe tok seudeh taculok dah lagèe idong leumo idong nyoe. Inoe bo, bo. Islam itu khalis, bersih, mengajarkan penganutnya untuk bersih. Hana geubi deungon kuto-kuto, luwat gob geutanyoe deungon beuglé. Sampai-sampai dalam Islam, ibu bapak, na diajarkan, dianjurkan untuk kita bersiwak. Siwak nyoe pun sikat idong. Na siwak Arab, kan? Lagèe nyan. Keunan cara bersiwak. Gini kan? Gini mat kayèe siwak, ya kan? Gini. Selesai. Tapi nyoe ka na sikat gigoe. Sikat gigoe. Nyoe hana ipatéh lagèe nyoe. Hai, kadang ka jih dah. Ha. Keupeue sikat gigoe teungku? Untuk apa sikat gigi bersiwak itu, untuk apa? Salah saboh fadilah tanyoe meusiwak, kakak ibu nonton bandum abang, agar nanti supaya roh mudah keluar daripada jasad. Mudah nyawöng jiteubiet dari tuboh. Apabila tuboh nyoe bersih, pakaian tanyoe bersih, teumpat tanyoe bersih, meunyoe watèe nyan geucabot nyawöng tanyoe lé Allah Taala, mudah roh keluar daripada jasad. Makanya teumpat éh di rumoh kan, bantai-bantai ah, deh, sigoe-goe, bèk lama jeuet di inan ka leupi keu tidak éh. Malèe tadè teungku ka 1000 pulo gu. Malèe teungku tadè. Kadang-kadang cit kon 1000 pulo, jih-jih laju pulo ju. Bak soe malèe? Bak tetangga teungku. Hana peue malèe tetangga lagèe nyan cit beudai. Peue malèe? Adè di rumoh. Pèh-pèh di muka. Oh, na umpama jih na tetangga nyan peugah, "Laén dak warna bantai kak? Bantai kah lagèe kah?" Peugah nyan jih, sama jih. Tilam até sigoe-goe. Kita bukan perlu baru, perlu bersih. Nyang keuleumbu, seulama jeuet itilat inan ka jeuet taploh sigoe-goe. Nyamok ka beuo idong nan. Nyang yue teumpat éh nyan, peuteubiet mandum. Sabab nyoe ka tabiat tanyoe aneuk ureueng Aceh, ibu bapak nonton bandum, dumpeue yue teumpat éh. Guni leubeh lam-lam teumpat éh. Beusoe tot leumang keunan jih laju. Lam keunan cit ngon linggi keunan. Acuan kueh bui keunan jih meutangoe. Iban lé hana keu teumpat laén. Siteungoh maté teuma goe ipeukeumah teumpat nyoe watèe nyoe meuninggai. Pinah nyan peuduek lam gudang. Nyoe kon meubuka-buka aib, kakak, supaya glé. Tamong di teumpat éh, tamong lam guha ka. Pinah nyan peuduek lam gudang, peujuang kueh bui, juang keumaloe nyang pinah nyan. Juang-juang kueh laén nyang lam-lam, peuduek di likot moh buet inan. Trok bak tunda u. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapeuduek i luwa icok gob teungku. Oh ya Allah ya Karim, tom bacut. Ina, payah glé mangat nyang mari. Nyang lamari di rumoh mari. Lamari ya? Mari. Lamari, lemari di rumah kalian itu banyak, tapi sayang penuh ngon ija-ija tuha. Cuba tu. Lam geurobok nyoe, lam geurobok nyoe ija Tuhan nyoe. Bajée aneuk takeubah dari dilée takeubah trok jih jinoe ka meucucoe mantong nyan bajée. Beukupeue nyan. Enteuk woe cucoe sigoe-goe peugah lé cucoe nyoe, nyoe bajée mak kawan nyoe, bajée mak kawan. Beukupeue nyan. Peusaho boh lam guni, ya kan? Ikat beugöt, mé u likot rumoh, rhom minyeuk tanoh, tot. Keupeue? Tot. Payah glé. Hana jeuet tatot teungku, pakaian jih hana jeuet tatot. Hana indah keuhidupan hana jeuet tatot. Jeuet cit, patot lam guni, press beugét, uhu, uhu. Meunyoe cara Madiyah yuk. Ban na anu Aceh dekat Pantang. Dumpuan di, dumpuan di. Nyan, nyan, di, supaya bersih. Kemudian bajée-bajée awak nyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka ubit-ubit nyan, kon na sebahagian baju kalian yang sudah kecil. Dulu kalian masih besar, dulu kalian kecil. Setelah nikah tumbon. Kon hana bisa pakai lé. Kon nyan langsing, jinoe peuet sagoe timang. Langsung ju. Nyan nyang hana bisa pakai nyan. Untuk apa kita simpan di sana? Aneuk nyoe hai tem pakai jih nyang singoh. Jadi meunyoe na bajée kakak-kakak nyang lagée nyoe kakak, Hôi adék-adék seupupu tanyoe, peugah bak jih kah meunyoe kak jok bajée kakak dilée ka tem sôk. Tem kak, mé jih keunan kayue piléh, ha, ka piléh, piléh kak. Kayue piléh tanyoe, kayue piléh bak jih, bék tanyoe piléh kajok bak jih. Geuh nyan jih, mungkin itu tak kita pakai, tak bermanfaat untuk kita, namun besar manfaatnya untuk saudara-saudara kita yang lain. Tu adék-adék tanyoe, aneuk-aneuk keumuen tanyoe jok. Sabab inong nyoe agak-agak beda jih kakak ibu bandum bang. Na seubahagian inong pijuet, lheueh meukawen ka pijuet. Seuleueng dong. Meutapi-tapi, meutapi-tapi. Na seubahagian inong phon gohlom meukawen tumbon, watée ka meukawen pijuet. Ancu dak lakoe tadi. Kon, kon, kon makan lakoe ya. Inong model lagée nyan jih. Na seubahagian inong pijuet. Ngam lôn keuwé. Tumbon. Lakoe 40 kilo. Iji 82. Nyang nyoe na inong tanyoe lagée nyoe, bang. Nyoe beuingat nyoe. Peusiap grek saboh. Teuh sakét hai teungku, ha. 40 teungku 82. Ancu nyoe. Mita grek saboh. Peuduek jok binéh gamba nyang sakét-sakét teumpom nyan sudah. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan lah ya, nyoe. Kemudian cungke linyueng. Culek linyueng. Ada culek linyueng, ha? Nyan hanjeuet, hanjeuet sampai ke, sampai batasan batin. Toh batasan batin. Na teumpat teudeungoe su, su agak nyoe taputa nyan cit rayeuk su. Rayeuk su, geulubuk, geulubuk, geulubuk. Nyang meunyoe timang cang nyan tapeugot kakak, meunyoe paih-paih watée, liléh i babah na teuté. Na kayém meunyoe inoe-inoe kuat ju inoe, hana peuteun gata geulinyueng. Hana peuteun gata geulinyueng hai takheun. Bék cit gata geulinyueng takheun lam botol. Han, kuat ju. Kuat ju jih. Cuma batasan ini. No. Nah, dah ya. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe, nyoe, nyoe. Kemudian dalam bulan Ramadan itu kan hana tapeutamong ain, keluar dengan kata-kata ain, zuk, rasa. Rasa hana bateue puasa. Kita nyang bak gurée-gurée dengan tu kadang bak abi-abi nyoe, bak abi nyoe. Zuk, rasa. Contoh, kita rasa kuah dalam bulan Ramadan. Ha, kalau kita rasa kuah, Cuk ka ludah. Abéh kuah ludah. Hana keunong lé bak lidah nyoe abéh ka ludah. Kemudian lheueh nyan meunyum keueung bak rukung. Na bateue puasa peue han? Ha, kan? Bukan jeuet keu buet, ha? Itu zuk rasa, tak batal puasa kita. Enteuk nyang keunan nyang buet nyan. Cuk, meunyum keueung, Allah mak ka bateue puasa lé. Nyan ka model ujoe kuah ngon aweuek jih. Sira kureueng beutôi. Maksud, lego ujoe. Tu kuah ka troe jih. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam bulan Ramadan, oh inong. Hana soe teupeue, sebab awaknyan meu'en bak dapu. Pi meunyoe tanyoe agam meukarat buka puasa, bah. Pi aat tajak bak dapu, bék ureueng laén aneuk nyoe curiga geutanyoe. Nyoe ayah siat bak dapu, nyoe keuneuk itubok puasa. Meukarat. Thon bak dapu tabuka sangé hana tapeuna, tabuka kulkas nyang na boh tomat, tuha itamu boh tomat. Boh tomat sagai nyang na, pai tamu. Takeuneuk bloe mi malée. Tayue bloe bak aneuk takot ipeugah mak tuan lé. Serba salah nyoe, payah buka nyoe. Payah. Payah. Susah kita berbuka. Apalagi kita yang merokok. Meunan tatarek, atap rukok ho taki, tamuek itu dia hidung. Tapeuteun meuteunapah maté. Serba salah ha. Cuma tatarek lam kama gulu bu, meubuka pintu dia atap lam babah. Meuteunapah nyoe. Takeuneuk peugah teubiet, takot ngon atap sigoe teubiet. Han tapeugah teubiet, keu ka jina maté nyoe. Peungkarat nyoe. Paléng meudatang keu. Kan lagèe nyan kan? Meukarat nyoe. Walaupun meukarat bagi agam nyang buka puasa, tapi kebanyakan nyang buka puasa lam bulan Ramadan tetap agam. Inong berkapasitas memungkinkan untuk berbuka, tak siapa yang tahu, tapi mereka menahan diri, jujur mereka dengan Allah. Maka inong itu beutôi paléng gèt. Ya kan? Cuba, cuba, cuba kata ibu bapak. Nyoe nyang jak-jak majelis taklim ramé inong peue agam? Inong. Nyang jak deungoe dakwah ramé agam peue inong? Inong. Nyang tem jak wirid Yasin, inong peue agam? Inong. Nyang ramé lam nuraka, inong peue agam? Inong keuh. Inong keuh. Banyak kalian di neraka nanti rupanya. Di malam Mi'raj Rasulullah ketika Nabi masuk ke neraka, ternyata kalian semua yang ditemukan. Oh, iya, ramé awak nyoe. Banyak. Kalian banyak yang taat, tapi kenapa banyak dilihat Rasul di neraka Allah? Ternyata yang lam nuraka nyan kakak bukan istri, bukan perempuan yang tak salat. Kebanyakan di sana bukan mereka yang tak mengaji, bukan awaknyan nyang hana majelis taklim, bukan awaknyan hana deungoe dakwah, mereka salat, puasa, tapi kebanyakan daripada mereka ialah orang-orang yang tak mau berterima kasih kepada suaminya. Banyak. Kaya kakak dua bandum adik-adik. Terima kasih kepada suami kalian yang telah berusaha untuk membahagiakan kalian. Ureueng nyang kon aneuk yah kandong tanyoe. Ureueng nyang hana seudarah ngon tanyoe, tapi mati-matian mereka berjuang untuk kalian, tak lain itulah suami kalian sendiri. Suami kalian. Ancô tapak jaroe kamoe tueng tupah lam-lam. Ancô jaroe kamoe tueng tupah bak bangunan. Untuk siapa? Untuk kalian. Ilôn lakoe lôn teungoh jak meulaôt teungku. Awak nyoe pike buet meulaôt mangat ah. Sikalon woe lakoe nyoe woe laôt sikalon na lagèe rupa ureueng lam duek meunoe. Hiju, hiju, hiju. Awak nyoe pike mangat jak meulaôt. Oh, lakoe lôn teungku, meurental teungku. Bèk awak nyoe pike mangat rental lintas Medan Sumatera, bèk pike mangat. Mungkin na sebahagian yang saya temukan di perjalanan yang beuutoh ban moto teusut lahar nyang ka cit lakoe awak nyoe na. Éh bak binéh jalan, penumpang dioper bak moto laén. Kamoe éh bak binéh jalan lam nyamok, kakak éh lam moto, huup. Taéh binéh jalan bak lampé keudè gob inan nyamok, nyang keunan nyang kamoe éh. Awak nyoe mangat, awak nyoe éh lam gamba. Meurujoe-rujoe iba-ba ladôm banda. Eh, kamoe teuadé deh. Demi siapa? Demi kalian kami mau melakukan ini. Dubnoe kamoe berjuang untuk kalian. Adakah kami minta lebih kepada kalian? Tidak. Hana leubeh kamoe lakèe bak awak nyoe. Cuman peucit, hargai dan terima kasih kalian kepada perjuangan kami. Eh, nan mantong. Setidaknya kalian mau senyum ketika kami pulang. Bèk babah lagèe babah baneng. Nan mantong. Nyoe lôn ulang kaji beutôi. Ilôn pernah daerah blah deh, Bu, Pantai Barat Selatan itu, pernah saya bertemu satu moto Grand Max itu. Grand Max, Grand Max. Nyang lagèe ATV. Peunoh boh pisang untuk dibawa ke Banda Aceh tengah malam. Teutuléh di likot moto nyan inan, teutuléh di likot moto bak punggong moto inan, bak likot kap likot, teutuléh inan tu. Trép lom teucot moto nyan dua pai nyan. Pakai meuapa ye nyan salah nyan? Teutuléh inan peue? Gambar inong bak binéh, teutuléh inan kata-kata, "Istriku," tanda seru, seruan, "Istriku, tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan." Oh ya Allah, ya Karim. Iyup nyan, "Yang kuinginkan senyumanmu ketika kupulang." Wow, amazing. Luar biasa. Kira jih senyuman kalian yang membuat lelah kami hilang. Senyuman kalian yang membuat ru'uh kamoe nyoe bisa tu. Senyum. Nyang pokok tem senyum walaupun hana meugigoe, senyum ilée. Seunang até kamoe. Tapi kalau kamoe woe hék keureuja, awak nyoe babah lagée babah baneng, muka lagée muka nini pelet. Oh, meutamah hék mo. Maka oleh karena demikian, kakak, ibu, berusahalah kita, ya, berterima kasih agar kita bukan bagian daripada orang yang dilihat Rasul di dalam neraka itu. Dan kon inong mantong bang, tanyoe juga demikian. Kita sebenarnya mesti terima kasih juga kepada istri. Luar biasa dia dalam membantu kita. Peulom nyoe daerah tanyoe inoe bang nyoe, nyang jak u blang awak inong. Daerah kamoe ideh agam. Ah, keujan jih ureueng boh nyoe. Peuji inong seumuda sayang, nyang pingku-pingku lam blang. Kamoe na buet laén teungku. Seubeutôi jih keuwajéban jak mita raseuki untuk nafakah nyoe bukan keuwajéban seorang istri. Hana, tapi dia membantu kita. Dibantu tanyoe. Dibantu tanyoe na harapan inong tanyoe. Teukeudi singoh meuteumé padé di ôk, beuna hak tajok keu gobnyan. Kon lagée nyan, bék tahambôi tanyoe mandum. Nyoe, dub nan geubantu tanyoe, ci kalon. Nyoe nyang jak u blang watée musém seumula, ibu. Ibu kan? Nyang magun bak dapu soe? Ibu. Hana item lakoe, padahai kon jituka sigoe. Kamoe i blang awak nyang magun. Meutasém duek bak meja kupi. Kon han jeuet. Bukan tak boleh. Kita mesti ingat inilah perjuangan seorang istri karena sayangnya kepada kita. Maka hargai perbuatan mereka. Dak jeuet sigoe-goe, uroe gét buleuen gét pakat meu'én-meu'én. Jijih lah. Gét nyan jih. Siapa yang tak bosan kalau perbuatan inan-inan mantong? Blang dapu, dapu, blang, blang dapu, dapu, blang, blang dapu, mon dapu, dapu, blang, mon. Inan-inan dong. Kon bosan, ajaklah sekali-kali dia makan di luar. Saya jak bu, pajoh bu bak warong sigoe-goe. Tapi meunyoe pakat bu bak warong, pajoh bu bak warong, bék sabe-sabe. Pakat sigoe-goe pajoh nasi, sate padang, sate matang, bakso baka. Nah, nyoe kon promosi. Nyan. Peugah bak inong tanyoe, "Mak ai, uroe nyoe bék dimagun. Kiban cak sate matang." Bang, ka tanyoe keudeh mé aneuk-aneuk tanyoe pajoh. Tapi meunyoe tamé lagée nyoe bék sabe-sabe, teungoh hai cuma gulé. Tanyoe tan péng. Tawoe tanyoe u rumoh tabuka sangét hana, jidong nan, pakon hana magun, sate matang mungkin. Mau tanyoe, péng tanyoe hana, kon peuleupeue u nyang mangat bak gudong dekat dia. Ya. Ajaklah sekali-kali sore-sore pergi main-main. Jak jiji. Hai tem tunggu. Meunyoe hai tem ka glah tanyoe. Meunyoe item pakat jit-jit, jak jit-jit boba. Nyoe ramé seubahagian daripada inong awak nyoe hana jiteupeue keu boba. Ramé, ibu-ibu hana jiteupeue keu boba, keu boba, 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 apa itu boba? Apa itu? Boba. Jép boba sigoe-goe. Mé teuh, peusan boba. Bang, dek, peusan boba dua, dek. Ulôn malée, lôn teungku, lôn jak ngon inong lôn, lôn ka tuha, teungku. Mé cuco nyan sidroe, meutuoh peumeu'en cuco, padahai peumeu'en nèk, i. Mudah kah? Untuk mengelabui itu mudah caranya. Pakat nyan sigoe-goe. Boba. Tapi meunyoe boba tabloe kon, bék dua boh, saboh, entah takoh hai jih. Hai jih. Iji boba nyan ibu na bulat-bulat nyan, bék teukupak nyan jih. Bék teukeulupuk, buk. Nyoe peue nyang bulat nyan? Nyang keu nyang boba. Takab hai tem taye tunggu, tipak-tipak ngon lidah umat ju. Entek dia nak apa ba? Kau ni kan buat awak tu yang tu boba, yang gadih-gadih. Awak tu boba, yang kamu yang tua-tua, pui boba, pui boba. Ya, kue bui, kue bui, kue bui. Boh rurum lam puasa nyan muphom ngomong. Nah, ya. Jadi, ajaklah dia main-main. Terima kasih. Dan hargai juga suami istri kita. Ilôn hana bisa teungku, inong lôn hana bisa lôn boh hareuem boyum teungku, lé kiban teungku. Ingat mantong kakak abang, ingat mantong bang. Inong tanyoe nyang berjasa dalam membuktikan cintanya kepada kita. 9 bulan 10 hari dia mengandung anak kita. Hana roh saham tanyoe meusimalam inan. Hana roh saham tanyoe meusiuroe bak kandong aneuk. Kurangkah bukti cintanya kepada kita seorang suami, sayangnya kita, dia seorang, bak tanyoe lakoe? Kurang. Padahai nyang meungandung, nyang dikandung kon aneuk gob, aneuk tanyoe jih, aneuk tanyoe nyang dikandung. Tapi padum seungsara, 9 bulan 10 hari. Hana ureueng inong nyang meungandung ban 8 buleuen meungandung ihôi lakoe, hai nyoe nyak ni. Ulama, nyoe ka 8 buleuen. Cok iron mah. Sibuleuen teungoh tu. Hana. 9 bulan 10 hari dia mengandung. Di ketika bulan-bulan sudah penuh, oh ya Allah, ya Karim, éh meulinteung han jeuet, éh meugom peunok. Curop nyan jeuet lé. Dari blah noe, dari blah deh, nyang ka mulai sakét, dup noe. Bukon watèe siat, bang. 9 buleuen 3 uroe nyan kon siat, ya. Bukan siat. Itanyoe hai tanggong, ha. Ada? Tak cukup sampai di sana, Pak. Di ketika dia melahirkan anak kita, bak ujong idong nyawa. Makanya adik-adik lôn nyoe na inong tanyoe melahirkan di puskesmas ataukah di klinik. Kalon inong tanyoe melahir, kalon. Ilôn mabök darah, Teungku, kalon tong, jinguk tong. Keupeue? Supaya meutamah gaséh sayang tanyoe keu inong tanyoe. Inan keu tateupeue, lagèe nyoe, ya Allah, inong lôn geupeulahé aneuk lôn. Duek kon didong kon ie mata ka mulai ru, watèe nyan ru'uh ka mulai jiteubiet. Suara tak keluar lagi ketika itu. Oi, lôn susah jih, Teungku, watèe inong lôn meulahé. Susah-susah tanyoe, bang, kupi habéh ju tanyoe. Nyang rukok lak puténg tanyoe. Inong tanyoe bèk ie kupi, ie putéh han jeuet dijép dalam gamba di turi wan. Maka jih sigoe-goe, oh ya Allah, lagèe nyoe. Inong tanyoe pakon nyoe, inong gob, oi cak tanyoe. Inong tanyoe supaya meutamah gaséh sayang tanyoe keu inong tanyoe. Syukur kita kepada, terima kasih kita kepada istri kita ini. Tem peutimang-peutimang lagèe nyan. Kemudian lheueh meulahé lagèe nyan woe u rumoh. Watèe woe u rumoh na ijok aneuk bak tanyoe, han. Tanyoe até laén. Inong tanyoe nyang meujaga malam, watèe nyan jaga aneuk tanyoe laén. Brek, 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 brek. Ya kan? Begitu susahnya dia. Han sép buktinya untuk bahwa menyatakan dia sayang kepada kita. Han sép. Leubeh nyoe, bang, leubeh bukti nyoe. Nyoe bak peulisi hana payah tanyong lé, jiôh ju. Hana payah lé, olah TKP, olah TKP ya, kasih ya. Ya kan? Inong tanyoe nyang tukang badung, nyang tukang tumpée aneuk tanyoe. Inong tanyoe tukang peumanok, tanyoe ayah nyang jeuet peue tanyoe. Jak seupôt, jak bak aneuk, cukai-cukai mieng aneuk, nyek, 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 nyek. Nyang keu nyang jeuet tanyoe ayah laén peue. Watèe seungab aneuk cok, imoe pulang. Nyang jeuet tanyoe ayah. Takkah kita berterima kasih kepada istri kita? Kalau inong tem ingat keudeh bunoe, lakoe tem ingat keunoe kakak ibu, insya Allah aman tanyoe lam keuluwarga. Apalagi nyang puasa ka teu. Eh kan? Puasa tanyoe ka teu. Nah, nyang kadang-kadang untuk nyang ka pisah teumpat, nyang trép dan bagaimanakah keindahan berbuka puasa nanti? Kok hana indah sagai nyan? Tanyoe, nikmat berkeluarga, bang, yang sering kita dapatkan itu bulan Ramadan. Buka bersama inan takalon keuadaan aneuk tanyoe, inong tanyoe kiban cara ipajoh bu aneuk tanyoe. Nyang laén nyang kadang teuk na nyang watèe nyan tanyoe di luwa. Na watèe kadang teuk inong tanyoe nyang hana pajoh bu sajan tanyoe. Kadang na awai tanyoe pajoh inong dudoe. Tapi kalau lam buleuen puasa Ramadan cuba kalon. Meusaho tanyoe inan sigoe tapajoh bu. Takalon karakter aneuk-aneuk tanyoe. Inoe keuh akan tanak makan kadang mati nantinya, yaitu nikmat berkeluarga. Inoe keuh terasa tanyoe nikmat berkeluarga. Makanya bang kakak ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lam buleuen Ramadan nyoe singoh, bèk pake-pake, beugöt-göt sabe-sabe tanyoe. Nah, dah ya. Kemudian lam buleuen Ramadan nyoe bang, lam buleuen Ramadan nyoe jih, syaitan paleng toe ngon dua boh teumpat. Dua boh masa paleng toe syaitan ngon tanyoe. Pertama, di ketika tergelincirnya matahari, poh 12, poh 12 sampai poh 2 uroe. Poh 12 sampai poh 2 uroe. Nyan toe syaitan ngon tanyoe. Maka meunyoe mantong tanyoe lam blang poh 2, ie kubang bui jeureuneh deuh. Jeureuneh deuh. Nyoe jeuet tajieb keunoe tapeutamong ulèe. Meunyoe tanyong bak teumpat bangunan poh 12, iwot sumen tang mamèh di dalam. Inoe keuh syaitan dipeudaya tanyoe, khatir lam até tanyoe. Kang buka aju, kang buka aju, kang buka aju, kang buka aju. Tuhan hana beungèh meunyoe kamoe buka, Tuhan maklumi keuadaan kah. Tapeusalah Tuhan. Kah peureulée mita beulanja nyoe keuwajiban kah nyoe, aneuk gohlom na bajée, inong gohlom na bajée, bajée keuluwarga gohlom, kah mita beulanja lam keuluwarga untuk meubuka pih gohlom na, meunyoe ka puasa leumoh kah, meunyoe ka leumoh pasti ka keureuja, meunyoe ka keureuja leumoh, teuh hana ipakék lé kah, meunyoe ka hana ipakék hana péng kah, meunyoe hana péng kah karu kah ngon rumoh tangga kah. Daripada karu ngon rumoh tangga, anco keuwajiban kah, kamoe buka aju. Hana beungéh Tuhan, Tuhan maklum. Tuhan tu Maha Mengetahui. Geutanyoe inan keu kadang-kadang silap, tanyoe bang wi, takalon hana ureueng, neuen hana taculum ju ulée lam droe na. Keunan taculum ulée bunga, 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 bunga. Pah, tabeudôh. Ka troh tabeudôh. Menyesal kita ketika itu. Sesal tidak berguna ketika itu, bang. Nasi sudah menjadi bubur. Inoe keuh. Makanya masa-masa lagée nyoe bang dak jeuet kon tawoe rumoh beubaga. Kiban han tabuka puasa teungku, tanyoe leumoh teungku, lôn mita teungku, lôn ureueng hana, lagée nyoe bang. Untuk supaya tenang kehidupan kita berkeluarga dalam bulan Ramadan nyoe bang. Untuk di bidang péng, untuk adik-adik lôn tuan ilée. Tuan abang-abang leubeh mengerti. Untuk adik-adik nyang ban-ban meukawen lé. Nyoe untuk persiapan puasa ukeue. Itanyoe, kon nyoe puasa nyoe hana mungkin lé, hana mungkin lé puasa nyoe, puasa ukeue nyoe. Lagée nyan malam lebaran, mita nyoe céléng saboh, céléng iték. Mita nyoe céléng saboh, céléng, céléng, peue céléng kan? Ah, mita céléng saboh, tuléh inan céléng Ramadan. Pasoe meunyoe tanyoe keuluwarga keucil 10.000 sehari. Mulai phon uroe raya nyang pasoe ju. 10 ribèe. Nyoe meunyoe na péng malam nyoe 30, umpama jih pasoe ju 30. Cot kalender, jibuka kalender. Hana tahan kalender, beuna jadual jih. Nyoe watèe uroe raya nyoe cret conteng, diconteng di 30, berarti 3 hari. Berarti céléng tutang pada nyoe. Umpama jih lhèe uroe lheueh nyan tanyoe hana péng, ka dua uroe nyan tapasoe, berarti dua uroe tutang tanyoe. Na péng 10 ribèe, conteng sehari, siuroe tutang. Beulagèe sistem tanyoe mutang, sigoe-goe tanyoe mutang bak céléng, sigoe-goe céléng mutang bak tanyoe. Watèe le tapasoe tinggai peugah bak céléng, nyoe kah mutang bak lôn. Na masa-masa nyoe kah, lôn na mutang bak kah. Masuk mutang peue hana tapasoe bak jih. 360 hari, bang. 3 juta 600. 3 juta 600 kalau keluarga kecil dah cukup. Jok bak inong tanyoe. Malam meugang ho inong tanyoe. Inoe duek. Kah inoe duek. Alui nyoe. Peue bang? Potong bebek angsa nyoe. Kah mat iku lôn mat ulèe. Nye, nye, nye. Bram, tahu bang. Tabileueng péng. Bèk tacok musik ureueng tanyoe agam. Jok ju bak inong tanyoe. Nyoe pat péng. Nyoe beulanja untuk Ramadan. Teunang tanyoe, bang. Tinggai peugah bak inong tanyoe. Nyoe beulanja bulan Ramadan, bèk kaganggu lôn, lôn keuneuk ibadat. Nyoe meunyoe lagèe nyoe tajok péng, adak teungeut-teungeut tanyoe lam buleuen puasa, teutap inong hana beungèh. Ibu meunyoe ka geujok péng bak tanyoe umpama 4 juta, 5 juta lam buleuen puasa, lakoe nyoe teungeut keureuja jih, na beungèh awak nyoe? Ha, na deungoe, na deungoe, na deungoe, na deungoe. Deungoe kalian kan? Dengar kan? Apa yang lagi yang kami marahkan? Kan begitu. Kamoe inong nyoe bah hék kamoe meumasak, bah hék kamoe peumasak. Nyang penting na peue kamoe peumasak. Nyan mantong. Tapi nyoe péng hana tajok, tanyoe beungoh taéh, seupôt tabeudôh. Maya mangat kualè bak kudok ih. Ina jih, maka keluarga kecil begini. Nyan cara paling mudah supaya tenang tanyoe lé. Supaya tenang lam bulan Ramadan. Hana meukarat tanyoe. Ai teungku bak teungku peugah. Meunyoe kon lôn peugah, pasti peugah. Man teungku na teungku peugah, na lôn peugah keu lagèe nyan. Damai tanyoe, bah. Ibadah tanyoe mangat. Ya kan? Tajak u meunasah timang. Beudôh seupôt tanyoe ka timang. Tanyoe tinggai peugah bak inong tanyoe, nyoe pat péng 4 juta, nyoe beulanja lam puasa. Ilôn nyang kuteupeue watèe lheueh buka ka na rukok saboh. Lôn nyan dong, hana leubeh. Rukok tapi ayah i Panamas nomor 1. Oh Samsu, tinggai, tanyoe lheueh buka ka na rukok di titi, ka na rukok di titi, siuroe saboh, siuroe saboh, siuroe saboh. Inong item dok pakon, na tajok. Ci ujoe teuh lagèe nyan, bang. Ngon tu adék-adék lé-lé, bèk puasa nyoe, puasa nyoe bak uroe tu sagai, meudapat 40 ribèe, 60 ribèe sagai. Untuk puasa ukeue. Dan céléng puasa nyoe trok masa keunan, walaupun meukarat bak laén, bèk keunan céléng. Nyoe na gob peureulèe péng, peureulèe tunggè utang nyoe, nyan di takalon, nyan takalon keunan, takalon keunan, takalon laén, takalon keunan, mè laén, nyoe bèk keunan, bèk keunan. Tanyoe keuh lorong nyoe. Takalon macam nyan bèk keunan. Bèk keunan. Bèk. Mesti apa laén? Nyang nyan bèk mat, supaya bahagia dan mangat tanyoe. Oh, jih lagèe nyoe. Memang, memang, uang itu bukan segala-galanya. Tapi ingat, tapi ingat, pakon teuma tanyoe bahagia mangat até lam bulan Ramadan? Karena na pèk. Memang benar uang bukan segala-galanya. Tapi segala-galanya yang kita butuhkan di dunia ini pakai uang. Peue mantong tapeubuet lam donya pakai pèng. Tajak keu meuseujid meujamaah pakai pèng. Jak u meunasah, jak jeumaah, jamaah, jak seumayang jamaah pakai pèng. Ngon bloe bajèe, ngon bloe ilu, ngon bloe ija. Siujoe jak hana pakai pèng na. Ilu dan bajèe dah. Bulat katanya na. Seulamat. Ini meunan lagi. Perlu kepada uang itu wajar. Ya, nyang daerah nyoe kakak ibu lôn dong ban bandum, kalau hana pèng, jeuet lagèe dudoe ié, dudoe ié, dudoe ié, dudoe mogok jeuet. Nyoe daerah Banda Aceh tajak ulèe le. Jak bak teumpat-teumpat wisata, meunyoe hana pèng 2000 lam bèk tanyoe, 2000 lam bèk tanyoe, jadèh lé ilu dudoe ié na. Hana bisa, tak benar kan? Maka walaupun uang itu bukan segala-galanya, benar, itu benar. Tapi tanyoe lam donya nyoe, oh, beuna pèng. Iya nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya, itu. Yang kedua, kapan, kapan, kapan syaitan paling dekat dengan kita dalam bulan Ramadan? Yang kedua, bang, di ketika hampir-hampir masuk waktu berbuka. 5 minit tu kena berbuka. Cuba kita perasa. Watèe nyan deuk tanyoe hana, grah tanyoe hana watèe nyan. Haus kita tidak, tapi mata tanyoe tiap-tiap bak jeuem, tiap-tiap bak jeuem. Duek keu bak nyan, bak ruang tamu nyan. Kok santu ka tapeuteubiet, tagiling, ka takeurami. Persiapan. Kan leumiek rukok tapeulaku. Di lewat aneuk tanyoe. Sang aneuk meulét di Mario na. Padahai kok meulét tanyoe. Kok nyang picit rukok. Keuteungoh bakong teubiet. Akai cit kaniek deungon sigoe tarék beugai asap goe dapui teubiet. Hana masalah. Tapi ingat, meunyoe mata-mata lagèe nyoe tanyoe hana gèt-gèt, bang, sungguh bisa jadi puasa kita nanti akan batal. Pakon? Inan keu iduek surah bak tanyoe, peugah lé gurèe-gurèe seumeubeuet kan, ta'jilul fitri, menyegerakan berbuka itu sunnah. Tanyoe menyegerakan berbuka itu sunnah benar apabila sudah sampai waktunya. Itanyoe pernah meukarat. Syaitan dipeubudôh selera makan tanyoe watèe nyan. Makanya meunyoe watèe nyan tajak bak dapu, takadôh di meja, dumpeue ék tanyoe. Nyoe phon ié timon. Nyan barô. Nyan lé nyan teuk kucok kueh lapéh sikrek. Kutulak ngon timpan. Nyan teuk barô kujak di u. Umat teulada nyoe mangat sang teupeujeuet tu. Dumpeue. Meunyoe hana takontrol inoe bang, inoe keu meusingoh ureueng. Nyang meubuka 12 jaroe nyan keu kamoe agam, inoe hana. Rukok siblah, siblah. Até tajép iboh timon na karét, ha? Ah, bunga, bunga, bunga. Glang tu meunak adalah. Malah dideungoe tu bak tanyoe. Pajoh boh rumah hana meudan kap-kap ni. Tipak tu, tipak tu je uat ju. Tipak tu, tipak je uat. Eh? Cobalah. Slow berbuka. Slow. Jadi kan lagèe nyoe. Teungoh nyoe meubuka lagèe nyoe, Kak. Bang, supaya mudah nyoe buka lagèe nyoe. Nyoe ka lewat watèe tu. Cok ie putéh saboh glah, boh glah ubit. Bismillahirrahmanirrahim. Beutupat keu bismillah, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sebab meukarat, bismillah tupat keu. Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet, kumur-kumur. Buka tingkap boh. Tiek ilèe ie kumur-kumur. Hana tuho tiek, teungku hana tingkap, kiban teungku uat ju. Malaén ho, ateueh muka inong lé tiek. Maka, kalau kamu buka, nah, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baru cok ie timon di bungok-bungok. Dua go. Dua go paksa leukang glah daripada babah. Nyang hai leukang, ha. Paksa. Bungok-bungok. Peutimang lé. Bungok-bungok. Cok ureueng pajoh, tok rukok juga. Ha. Timang. Oh, ha, gitu. Abéh rukok sibak, beudôh jak seumayang. Insya Allah, lheueh seumayang teuk gadôh deuk tanyoe bang. Cuba jaweueb. Hana mangat kita berdua. Cuba, cuba jaweueb. Sebab pakon? Sudah terbebas kita daripada rayuan tipu daya syaitan untuk dibangkitkan selera makan kita ketika itu. Tapi meunyoe hana gét-gét, bang, inang ke-12 jaroe. Ih, teuma nyoe tamat nyoe buet-buet tulak laju, ié kupi tapeusahô rukok. Nyang akhé buet peue? Peunoh. Peunoh. Igok até geureu'eup nyang ka angén iteubiet, tanyoe boh rhom iteubiet lom. Nyang duek peunoh. Napah ka saboh-saboh tu. Huh. Idong hana saboh napah lé. Huh. Huh. Atap rukok dah tarik, dah tapoh dah iteubiet keudroe. Huh. Nyoe meunyoe ka lagèe nyoe kiban. Nyan kon ata haleue lam pajoh teungku. Beutôi, tapi syaitan punya tujuan lain. Dah tujuan lain. Supaya bèk ék tajak u meunasah seumayang tarawih. Nyan tujuan syaitan. Supaya u meunasah bèk trok reo. Sebab geutanyoe ka trok dak bang, trok u meunasah nyan serba salah, imum serba salah. Tabaca meulét hana timang jih. Baca cepat lé lom. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tanyoe likot that meulét seumayang ku. Tipu pruet tu. Nyang imum bak cepat seumayang pih salah aja. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, waladdallin, amin. Allahu akbar, Allah, Allah. Tanyoe likot pih susah aja. Aléh kueh ilét, teungku nyoe that teugai bukon seumayang. Serba salah, pakon, sebab pruet hana beres. Hana beres pruet. Maka oleh karena demikian, abang kakak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jagalah di dua waktu ini, insya Allah kita akan selamat ketika berbuka nantinya. Akhirnya, mudah nyoe seumayang tarawih. Geutanyoe meunyoe kon nyoe imum tarawih, kalau meulét ka hana timang geutanyoe. Kenapa? Ka, nyang serba salah watèe tarawih nyan keu kamoe imum. Tabaca meulét, tapeutimang Fatihah, beutumakninah seumayang, tinggai lé lam meunasah. Laén lé ho ibadah dum. Tabaca cepat, tarukuk sujud cepat, teusuet lahar ureueng tuha likot. Hana tu'oh bayang, hana tu'oh peutimang ah. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ureueng tuha kaku, kaku, gitu. Lé malam jeuet meunasah, lé nyan hana lé tiada di rumoh. Encu ureueng tuha. Tabaca meulét na satu bit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Meunyoe lagèe nyoe Fatihah Teungku Imum, cit teumeunak amu likot. Tak gepak mu, tak lambat. Na nyang teubahagian peue? Meulah kuteubiet. Malam singoh maté han kuteubiet lé meunasah. Malam singoh kuteubiet, kuteubiet lom. Ternyata imum malam bak meunasah nyan malam singoh bak meuseujid. Trok u meuseujid kalon bak budi hana laén peue lé jih nyoe ka teubiet. Nah, nah. Nah, model dia bak jih macam. Oh, 11.30 gitu dia. Fatihah baca aja. Nah, nyang model até pun, nyoe dua saleuem nyoe kuteubiet, dua saleuem nyoe kuteubiet, dua saleuem nyoe kuteubiet, dua saleuem tetap kuteubiet, dua saleuem nyoe tetap kuteubiet. Nyang model lagèe nyan. Nyan lam teuma nyang kalon meulét. Geutanyoe nyang galak nyoe kiban. Beutina nyan kamoe imum mau galak awak nyoe. Beucepat seumayang. Ukuran saboh Fatihah nyan beusaboh nafah kamoe keu beuteusuet mata kamoe nyan. Nyang galak awak nyoe. Inoe seumayang tarawih padum rakaat, Ibu? 20, tamah witir lhèe, tamah isya peuet, 27 rakaat. Meunyoe lam tam tunggu imum, leupah beda. Ha? Nyang galak awak nyoe, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. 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 Go. La ilaha illallah, Allahu ahad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Amin. Ma'bud, amin. Mawjud, amin. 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 Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang lagèe nyan, ha, ibu. Mantap. Teubiet u luwa duek bak warong lom taraweh. Tanyong lé ngon, "Hana kajak taraweh kah?" "Ka lheueh, Bang." "Cepat dah kah?" "Ungku imum kamoe hah, Bang." "Ika kalau imum laén kah?" "Ungku imum kamoe hana katanyong, Bang." Seumayang taraweh 20. Seumayang Isya peuet. Seumayang witir lhèe, Bang. 27 rakaat, siteungoh jeuem teuti. Siteungoh jeuem gleh u lam dasar hana lé. Kiban baca Fatihah cepat that, hana kudeungoe peugah, Bang. Ilôn subhana rabbiyal a'la watèe sujud, Bang, bèk lé goe, meusigoe han kuteumé pih. Geuh nyan sujud, ungku imum ku sujud, lé likot subhana rabbiyal a'la kai beudôh ungku. Nyan tu subhana rabbiyal a'la kai beudôh ungku. Ilôn nyang keu subhana rabbiyal a'la, a'la kuteumé lé nyan. Nyang lagèe nyoe timang bak tanyoe. Apa manfaatnya? Bukankah ibadah nyang leubeh lam buleuen Ramadhan nyang na leubeh tanyoe, Ibu, meunyoe malam nyang keu tarawih? Di siang harinya kita berpuasa, maka sedikit amalan yang kita lakukan walaupun han leubeh daripada tarawih, dak jeuet beusempurna. Khairul umuri ausatuha, sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Maka demikian, Ibu, Bapak, Ibu bandum, perbaikilah ibadah kita nanti, paksa-paksa batin dalam masjid. Nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyoe ka dipuasai hadiah. Jadi, Ibu, Bapak, Ibu bandum, nyoe ya. Keberhasilan seorang anak itu tergantung kepada kedua orang tuanya. Nyoe adik-adik, apabila kalian ingin berhasil, hargai guru kalian. Dan tanyoe Ibu, gurèe-gurèe nyang tukang peurunoe aneuk tanyoe, mesti geutanyoe hargai. Geuh nyan, buyong, hana saban. Guru batin daripada anak kita itu adalah guru-gurunya. Gurèe nyang di pesantren nyoe, Ibu Bapak, ya, tanpa kalian sadari mereka telah mengemban tanggung jawab kalian terhadap anak kalian. Kamoe didik awak aneuk awak nyoe supaya glah fardu ain dan fardu kifayah, supaya terbebas kalian daripada pengadilan Allah nanti. Maka demikian, kami nyang kon po aneuk kamoe, kon aneuk kamoe, aneuk awak nyoe, nyang kamoe cok kewajiban awak nyoe, tanggung jawab awak nyoe ateueh kamoe, hargailah kami sebagai anak guru-guru aneuk awak nyoe inoe. Geuh nyan jih. Kiban cara tahargai, Teungku. Kamoe menghargai guru inoe, Teungku. Hargai guru. Makna jih, bila na icukeh aneuk tanyoe biôh kadang teuk silap, bèk tateumeuna-teumuna. Tateunak-teunak gurèe. Makna jih kadang teuk ipèh memang batat aneuk tanyoe. Jangan kalian manjakan anak kalian di pesantren. Kalau kalian manjakan, tak berhasil anak kalian. Yakinlah kalian. Nyoe biôh keunong jeuntet bak gurèe, pi keunong teunak gurèe. Bèk. Kalau aneuk tanyoe han jeuet keunong jeuntet, peurunoe rumoh. Bèk dubi-dubi. Kami bukan anak kalian saja yang kami didik, banyak anak-anak orang lain. Kamoe nyang bateue aneuk kamoe, kamoe peugèt. Kemudian nyang gèt beuleubeh gèt, nyang han jeuet kamoe berusaha untuk peujeuet. Maka kamoe peugah sayembara lagèe nyoe untuk melatih mental mereka, agar mereka menjadi orang di kemudian hari. Bila nanti saboh saat jeuet keu pemimpin, hana goyang até idong aneuk tanyoe dikeue-keue masyarakat banyak. Maka karena demikian, hargai pendidikan anak, nyoe meunyoe na aneuk tanyoe meungadu bak tanyoe lé ipoh lé gurèe ma, nyoe peugah bak aneuk tanyoe, salah kah, nyoe hana mungkin gurèe ipoh kah. Jangan kita bela anak kita ketika itu, walaupun kita sayang kepada dia. Kecuali ka iciki-ciki lé gurèe nyan, kon gurèe, iblih. Ndak ada guru nyang ciki aneuk murit sampai saboh-saboh nafah hai. Hei, tungang gai, hana. Paling kami seorang guru nyoe kon, kalau ka batat aneuk awak nyoe, pin tapak jaroe, gulubum. Ajar. Jeuntet geulinyueng tiga. Kamoe keunong jeuntet jih awai. Duek mangat-mangat awak nyoe meunyoe lagèe posisi lôn, mungkin kadang ibu bapak lôn peulaku aneuk awak nyoe, nyoe buet bak lôn peulaku, hai keu jak buet lé, awak-awak nyoe beungèh keu lôn. Cukôp ôk ngon bulèe mata aku habéh. Na lagèe rupa ureueng lagèe rumoh ha. Lôn nyan, lôn nyan lôn kualami. Betapa enaknya kalian mengaji di sini. Peraturan kalian enggak terlalu berat. Hana cupoh mental awak nyoe, kon di dayah Darussalam di lhèe. Kon botak dong. Bulèe mata deh. Meunyoe tanyoe hana bulèe mata bang deh, kakak, bèk gob laén, tanyoe tadong bak kaca, takalon tanyoe yo tanyoe. Tanyoe takalon tanyoe yo tanyoe. Maka karena demikian, tiga goe jeuntet. Haba, batat aneuk tanyoe. Uang buleuen bèk tinggai. Nanti boleh keu taala ni, mak uang bulan, mak uang bulan. Tapi uang bulan, panjang tapi meuijo ni. Ya, ni. Wang belum beutudi. Kalau na rupée ju, nyang keuwajiban awak nyoe. Kamoe didik aneuk awak nyoe ka jeuet. Nyoe betapa banyak anak-anak kalian yang pandai surat ayat pendek, tapi orang tuanya tak pandai. Aneuk jeuet ayat pendek, ayah ni. Aneuk jeuet angka ayat 50, ayah jeuet nyoe. Makanya nyoe tanyoe ayah, walaupun nyoe hana jeuet angka ayat 50, meurunoe bak aneuk. Cara meurunoe bak aneuk beumuphom. Yue meuapai di. Padahai nyoe jeuet. Bèk tapeugah bak aneuk nyoe ka peurunoe yah. Bèk, icerita bak ngon ni hancô nyoe. Ha, ci, ka peurunoe, angka ayat 50 ya. Aja apa yang nyoe? Bèk peugah bak aneuk nyoe ni. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis. Kira-kira 'et nan tapai nyoe. Tapi biar, biar ni. Ulang lah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis. Ulang lah. Wujud, qidam, baqa. Ini ingat ni. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis. Ulang lah. Kaji banyak ulang lah, mangat lancar. Wujud, qidam, baqa. Baru kita ulang dah nyoe mah. Wujud, qidam, baqa, mukhalafah dua ya. Mukhalafah dulu dalam hadis dua nyoe. Mukhalafah. Ha, kalau tanya, padahai tanya dah peugah tadi. Mukhalafah, mukhalafatul hawadis. Betul. Ye, nyan cara meurunoe bak aneuk. Lôn meu'ah lôn peugah ibu bapak ya, nyoe bi lôn ka. Nyang peurunoe doa makan aneuk lôn. Doa lôn tadi. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Awak hana enak. Alhamdulillah. Ya kan? Oke, ya. Jangan malu kita belajar kepada anak. Cuman metode belajarnya agak beda. Bèk kamoe runoe langsung. Hancô dia. Lôn kupeurunoe yah lôn meunoe. Ya kan? Dipeugah bak ngon. Ngon ni peugah bak yah ni. Mak, si peurunoe yah, mak. Kan? Kadang tu malée tanyoe, supaya bèk malée, pura-pura kita mendidik anak, padahal ketika itu kita ingin belajar dari dia. Nah, ayah yang bijak, yang menyembunyikan kebodohannya, menampakkan kepandaiannya, padahal ketika itu dia sedang belajar. Ya, nyan. Hadirin ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe ka jeuet ibu bapak 2 jam leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu karang tilak dan marut tupeh até, lôn lakée meu'ah bagi dan meu'ah. Ka ibu bapak kumaah? Doa dia. Ada doa dulu, ada bèk woe lé, cok nyoe lé. Nyoe lakée meu'ah adék, mungkin hana lôn peueh awak nyoe bagi hadiah, mungkin malam nyoe lôn akan beurangkat balik lom keu Aceh Selatan. Mata meudoa dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.